Keriso. O le viiga ma le faafetai foi i lo tatou Atua, ua maua foi lenei avanoa e taitai mai ai lo outou soifua ma so tatou malosi faatauvaa. Ia ua su talaa mai paia o Matagaluega e fia o lo o fitoitonu i ai lenei faamoemoe, aemaise o le paia o le tatou Matagaluega, ia o le aufaigaluega, ia aemaise o sui Ofisa taitasi, tatou uma ua fai le mafuta, ia aua le faamoemoe o lenei afiafi. Tatou lafo i le Atua ina ia au faatasi ma Lona Agaga, tatou amata ai i le manuia, ia e faaiu i Lona viiga. O le a ou amataina le tatou polokalame i se tatalo. O matou viia Oe Tama i lenei vaega o le afiafi, ina ua aofaga potopoto lau fanau, ona o le faamoemoe sa lausia, a ua matou faatasia ina ia faataunuuina, aua lava le agaga o le galulue faatasi ma le aoaoina o i matou, ina ia mafai ona matou ola ma le faautauta ma le faaeteete, a o feagai pea le atunuu ma le faamai e pei ona aafia ai le toatele o lau fanau. Viia Oe Tama i ala ua saunia, faaalia ai pea lou alofa ma lou agalelei ma lou faatasi ma i matou, a o matou faimalaga i ala o fita ma faafitauli. Matou tatalo le Atua, e fai fua lava lenei faamoemoe pe a aunoa ma lou mafutaina o i matou. Faamanuia ma faafaiaina au auauna, pale feagai ma lenei faamoemoe. E faapena foi matou o le a faalogologo ma matou matau, aoaoina i le faamoemoe ua tapenaina. Ia maua lo matou nofo malamalama, le agaga o le galulue faatasi, aua se Samoa manuia, ma se Samoa saogalemu ma malolo ai le tele o fita ma luitau o feagai ma i matou i lenei vaitau. Fai mai le mafanafana o lou alofa, faapaiaina i matou uma taitoatasi ma aualiitia lenei faamoemoe, ina ia iu atu ia te oe ma lou viiga. Matou faalogo ma le manino i le faasoa, matou fetufaai foi ma le fiafia i lou filemu, ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou lau suafa. Ia taape foi lenei faamoemoe, ia folau i lagi mai lou alofa tunoa, ina ia viia oe i le iuga o mea uma matou te fai. Faamagalo matou sese, matou ole ma valaau e ala i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele i le susuga i le Toeaina, ia, tusa ai foi ma talosaga molia, ia, aua le tatou feagai ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, o le suafa manumalo o Iesu Keriso, e ofo alofa ma faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Sasae nei, i tupu ma ee, tamalii, failauga, ia, o Samoa ua potopoto. O le viiga la e faafoi i le Atua i lana tausiga, tausiga ma lana puipuiga, ia ua mafai ai ona faataunuuina lenei faamoemoe sa tautoina. Ia, ae ao ona motu le pa ua silafia le auga ma le faamoemoe ua finagalo ai le Ekalesia e faatinoina lenei faamoemoe. O le silafia e lo outou paia ma le mamalu, o le galuega faamisionare a le Ekalesia, o le logologo puipui alii, ia ai o finagalo e le gata i le itu faaleagaga, ia o le itu foi faaletino. O le Ofisa Faamisionare a le Ekalesia, o lo o vaavaalua ma nisi o Matagaluega a le Malo, aua polokalame faaleagaga, ia, i le Ofisa o Leoleo, Matagaluega o le Faamasinoga, ina ia aoaoina pea ma fesoasoani i e ua saisaitia, ia, i le ola faaleagaga. Ia, o le auga lava ma le faamoemoe o lenei Ofisa Faamisionare o le faalauteleina o le Malo o le Atua ma lana talalelei, i le faasalalauina atu i itu e fia o le lalolagi. O se tasi lea o anavatau tauave e oo mai i le taimi lenei, ina ia tele ni agaga mo le Atua ma ia tele ai pea lona viiga e faavavau. O le ala foi lea ua le manofonofo ai le Ekalesia, ina ia tuu atu foi lona tauau e fesoasoani i nisi o auala, aua lava le tuutiitia po o le tafiesea o lenei faamai ma le aafia ai o si o tatou atunuu. Ua vaaia lava ma le alofa i lenei vaitau le tulaga o le vaai faatauvaa ma le lē faatauaina e le mamalu o le atunuu o nisi o poloaiga e le gata i lea, o taiala ma lapataiga e pei ona faailoa mai e Matagaluega taitasi aua le nofo puipuia o tatou tagata. O le popolega, ona ua toatele soifua ua maumau, ua toatele foi ua aafia, a o lenei ua le toe ave i ai se faamamafa. O le ala lea o le tatalo a le Ekalesia e tauala atu i lana Komiti Faamisionare ina ia faataunuuina se polokalame e ala i ni aoaoga ina ia nofo malamalama le mamalu o le atunuu i aafiaga ma le uiga tonu o le o lapataiga e pei ona tuuina mai. Ia nofo silafia foi e le tagata le tulaga ua i ai le faamai, ma e ua aafia, a o i latou o lo o pito sili ona aafia i lenei faamai. Ia nofo malamalama foi le tagata i le Tulafono i faasalaga ma le aafiaga o le tagata e le usitaia poloaiga e pei ona tuuina mai. O auaunaga o lo o mafai ona tuuina atu e Matagaluega a le Malo o lo o nafa ma le faamai mo i latou o lo o manaomia le fesoasoani. O le isi atugaluga o lo o i ai, ona ua toatele ia tagata ma ua tatala foi ia faigamalaga o lo o malaga mai atunuu i fafo. E tatau foi ona silafia e le mamalu o le atunuu itu uma e tatau ona sauni ai aiga o e ua malaga mai. O nisi o mataupu, e i ai le manatu, a nofo malamalama le tagata i le tuga ma aafiaga e aafia ai ona o lenei faamai, e talitonu o le a mafai lava ona tuuitiitia le vevesi o le faamai i si o tatou atunuu, ae le gata i lea, a o tagata ua faanofoesea. E leai se manatu i lenei Ofisa e tau faatauvaaina le galuega fita o fitaituga i ai le paia ma le mamalu o Matagaluega o lo o nafa ma le faatinoina o nei puipuiga. E pei lava o upu o le Aposetolo, e tupu le faatuatua i le tauonoga. O le isi atugaluga, o lenei faamai na amata mai lava i le Koviti-19, ae ua i ai nisi o faamai ua faaopoopo i ai, ma e ogaoga foi ona aafiaga o lo o i ai. O le popolega, ina ne i toe tulai mai se isi faamai ona o le le amanaia e le atunuu o fautuaga e pei ona tuuina mai. Ae o le a tatou agai loa i le tatou presentation e pei ona tapenaina, e le gata o le Ofisa Faamisionare, a o galulue faatasi ai foi ma Matagaluega a le Malo, e pei o le Soifua Maloloina, Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, ia faapea foi le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. Ia, atonu ua ua vela le fala, ua amata foi ona iva le afiafi. Ae e muamua ona ou faatulou i autafa ane o le susuga i le Taitai, susuga i le Toeaina, ia le gata i lea i susuga i faafeagaiga, o le susuga foi i le tatou faafeagaiga o lo o nopiai nei i le afioaga nei, faapea ona talimanua i le tatou polokalame, ia o susuga i le aoao, tiakono ma ave eseese o so o se itutino o le tatou Ekalesia, ia pe a faapea foi i ai o i ai nisi Ekalesia e ese mai le EFKS i lenei mafutaga. Ia, faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi. O outou paia, o le a le toe oo i ai se faamatalaga, nuunuu atu ia faatini o tausaga, ae o le a aunoa le tatou polokalame e pei ona fautuaina ai foi e le tatou Ofisa nei i le tatou Ekalesia, aemaise foi o le matou auvaa. Ia, mo le silafia, ia o le tagata o Siufaga, Sini, ia mai le Matagaluega o Soifua Maloloina, le vaega o faalauiloa, polokalame faalauiloa faaleaoaoga a le Matagaluega i lalo o le Soifua Maloloina Lautele po o le Public Health i le Matagaluega, ia fai ma sui foi o le tatou Matagaluega e tatou te talatalanoa ma faasoa ai foi i lenei afiafi. Ia atonu o le manaia o nei avanoa, ia polokalame faaautalanoa i afiafi faapenei, ia e maua uma ai tatou, ia e faasoa, aumai outou finagalo, ia avatu foi ia se lagona, ia aemaise foi o mea o tutupu i lenei vaitau, ia e ina o le auga o lenei faamoemoe, ia o le Koviti-19. O lena ua outou silafia, e le i maea le tatou faamai. O lenei lava tou te feagai ma le faamai i le taimi lenei. Atonu o lea ua amata ona faapafala ma talatala lemu ia tatou sa ma vavao, ia ae le o muta ai le galuega a le tatou Malo, ia o so o se vaega tauala atu i tatou soifua maloloina, ia ma nisi o paaga, ia o totonu foi i Ekalesia, o nuu ma afioaga aua lava le puipuiga o lenei faamai. Ia, o le a aluloa le folasaga, sa manatu Ia, ua loa ona outou silafia le vaavai lenei, o tele o outou ua silafia o auga, ia, o puipuiga lautele, lea ua leva ona outou faatinoina, o le a le toe afea ai, atonu na o ni nai faamatalaga, ia, ae ua i ai le taimi tatou te talatalanoa ai, ma outou faasoa o a foi outou tapenaga ua loa ona outou faatinoina i totonu o nuu ma afioaga. O le. Na o se faapupula lava mo le silafia e le mamalu o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, o le taumafai lava e aumai le fuainumera, toafia ni tagata ua aafia i le Koviti-19 talu mai ia le talu mai le taimi na amata mai ai ona aumai tatou vaa foi nei, ia toe faafoi mai o tatou tagata, ia, ona oo atu ai loa lea i tua i tatou tagata ina ua ua sosolo i tua le faamai i tua i nuu ma afioaga. Ia, o le fuainumera e oo mai i le aso 13 o Iuni, ia, ua 14,497. O le aofaiga o le fuainumera lea, o le fuainumera lea e aofia ai tatou cases ia na aumai i border, lea na aumai i vaalele, maua mai tagata ua aafia, faatasi ai ma tagata uma o le o le tatou atunuu lea na aafia. Mo le silafia, 14,497, o le a le uiga o lea fuainumera? O le mo le silafia, o le fuainumera lea e le o aofia i le pau lea o fuainumera mo tagata na ripoti atu i totonu, e le o aofia ai tatou lea na gasegase i tua, fai lava lau test e le i ripoti atu i totonu, ia ona silafia e oe puipuiga, faatino puipuiga, ia ma toe malosi ai lava mo le silafia e lautele o le tatou mafutaga. Fuainumera lena. Ia, e oo mai foi i le aso 13 Iuni, faamaumauga e pei ona i ai tatou faamaumauga aloaia a le Matagaluega, ia ma tuuina atu i o le tatou Malo po o le tatou Ofisa Tutotonu mo Puipuiga o Faalavelave Faafuasei, ia, na 28 tagata ua maliliu mai lava talu ona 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 alu i tua le tatou faamai. Ia, o le toatele o tagata ia maliliu e mai le tausaga 36 tausaga seia oo i le 94. O le average age la po o le faatulagaina o toatele o tagata ua maliliu pe 74, a, o le matua lena o le toatele o tagata ia ua maliliu mai le 36 tausaga i le 94 tausaga, o le tagata matua lava lena ua ua maimau ai le soifua i lenei faamai. Ia, mo le silafia. Ia, na o se toe faamanatu lava, pei ona ou fai atu muamua, na o se toe faapupula, o le toe fafagu, ia e faamanatu foi i le paia ma le mamalu o totonu o tatou Ekalesia, nuu ma afioaga, e le i uma le tatou faamai. O lenei lava tatou te feagai ma le faamai, tatou te le o iloa foi se aso, e le o mailoa foi, e oo foi i saienitisi popoto o tuufaatasia ma o lo o faia lava suesuega i le taimi nei, e le o mautinoa po o le a le taimi e uma ai. Ae na o se toe faamanatu lava, ia, o talaaga a o le Koviti-19, atonu o la ua outou silafia, ia, o, o faamai nei, ia, e afua mai, ia, na sa outou silafia le amataga mai le, le faaiuga 2019, oo mai ai le amataga o le 2020, ia, o le, o le vairasi, siama vairasi mai i mea ola se i tulou, pipisi ma tagata soifua, ona alu alu lea ua evolve, ia ua sui foi aga a le, a le, a le, a le siama, ia ona pipisi laia i le isi tagata. Faigofie laia ona pipisi tagata, amata mai isi atunuu, ia ona faasolo ai lava lea. Ia lea ua oo mai lava ia tatou i Samoa. Atonu e faafetai ai le alofa o le Alii, 2 tausaga o tatou taumafai e taofiofi, a o sue se fofo, ia. Ne i te i ua fesilisesi, e se a mea na toatele ai tagata na maliliu i le amataga i isi atunuu, ona i le taimi lena e le i maua se tui e le i i ai se vai fofo i lena taimi. Ia, ae atonu o lenei 2 tausaga na tatou taofiofi ai, ae maua mai loa ma le tui, lea pei ua ua faigofie ai, ua outou silafia foi atonu e i ai nisi o outou i totonu o le Maota nei na maua ai le faamai, ia, Ua outou silafia foi ia le fofo e fai ai, ia, ma tatou foi ua uma ona fai tui puipui, o le puipuiga sili lena o le faamai. Ia, O le na ua tuu tauaau pepa e manaia e toe te o i le fale ma toe faitau ai faamanatu pea ia i sui o autalavou, o alo ma fanau aemaise o lea ua toe talatala aoga. O le taua ia o puipuiga o alo ma fanau laiti aua foi o tamaiti ia e pai atu i lea vaega, pai atu i lea meafale. E taua la le vaega lena o le pipisi ai o le faamai. Ia e pei ona silafia o le amataga lava ia o le talaaga o le Koviti-19 na amata le suesuega fai mai o le droplet, fai lava sina mafamafa. Mea lena na ala ai ona fai mai e tasi le mita le va o le isi tagata ma le isi tagata, aua a mamafa e faigofie ona pau. Na alu alu lea o le suesuega ua sau isi i lalo, e uma ifo o lea ua airborne. Lona uiga, lea la na fai mai, o le avanoa lea na lua tatou mita a le tele na tasi mita a isi atunuu. Ia, atonu o tatou, ia, na, na i ai le taimi i le amataga na tau, na tapena ai. Lea ua tasi le mita ua oo i le lua mita, e oo loa le ea, faigofie ona, ua mama le tama, faigofie ona pipisi atu i le isi tagata i le isi tagata. O le mafuaaga lena e taua ai. O le pipii atu o le siama i so o se meafale, so o se laualuga lava, a, po o i lote tu ai faataitaiga, ia ua uma nei ou alu atu, e le i fanoina ou lima o au lea i ai le, lea i ai le vaivasi, a, faatalofa atu lea tagata, sogi atu i lea tagata, ia, o le, o le vaega lena e ala ai ona, ona pisi faamai. A faapea foi o le mic, microphone lea ou te uua, sau le isi tagata uu, A lea le i fanoina ou lima o au lea i ai ia le faamai. Ia, na alu atu lea o le tagata lea uu uma lenei taimi atoa, toalima matou lea i luma i i, talanoa, ia amata ifo ona solo ifo le afu, talu ai foi lou isu se i tulou, o lou fofoga, ia o le auala lena o le oo siama i totonu o tatou tino, o le fofoga. E taua ai lava, lea ala ai ona aoga ia le talifofoga lena e toe te faaaogaina. E le gata i lea, o le fufulu mama o tatou aao. Pei ona i ai isi ata la e faailoa atu, o le droplet, fai sina mamafa po o le mataua, o le faasamoa sa taumafai fai sina mafamafa a mataua e sui ai o le mataua o lou afu se i tulou, ia, o lou isu, ia vaega uma faapena o le faua se i tulou, ia, faatasi ai ma le ma le pipisi i le ea. Ia, na o se vaega e faatusatusa ai le, le pipisi tele o le faamai. Na amata mai i le amataga, ia, i le taimi le atunuu na amata mai ai, ia, toalua, amata ona o le pipisi lena o le faamai talaaga o le Koviti-19. Na alu ae, alu ae laia, a vave o le pipisi o le faamai pe vave le spread, o le, o i ina e iloa mai foi i aga lea lea ala ai ona maua isi ave po o variants na ua outou silafia. A, ia, o le, o le eseesega lena o le tele o eseese o ituaiga, ituaiga variants po o ituaiga galu, galu eseese o le faamai ua sao, ia na amata pe toalua tagata e mafai ona pipisi ai. Na alu alu faapena toalima, toaono, a, toafitu, toavalu. O le eseesega ma le misela, ia, e le toe oo se tala i le vaega lena 2019 sa aafia ai si o tatou atunuu i le misela. Ia, o le misela pipisi tele, a, pe a faatusatusa ai ma le, ma le Koviti-19. Ae le faapea o le a le ave le tatou faamamafa ona ua faamamafa le Koviti-19 ona ua, ua, ua aafia ai le lalolagi, ua pandemic, misela e le o atunuu uma. O lea na oso ia tatou ona o le faamai ua leva ona i ai i le lalolagi, ae toalaiti atunuu e alu alu lava outbreak pe alu alu lava ua oo i le numera ua oo ai i le popole tatau ai ona fai se galuega. Pei o le taumafai la e faamatala, e le faapea o le a pipisi le misela, le pipisi tele e tusa ai ma suesuega le Koviti-19 ona le popole ai lea o tatou. E tatau ona tatou popole ma tapena ona o lea e le o iloa e tatou le aga aga o le faamai ma lona aluga po o afea o le a uma ai, ne i te i ua alu alu i ai se isi se isi ave oso malosi mai i le lumanai. Ia, e le toe oo se faamatalaga, ua uma ona ou taua muamua, ae o le toe faamanatu ma toe fagufagu pea i le paia ma le mamalu e taua lou silafia o auga ina ia e nofo mataala ai. Aua o le taimi lenei, ia na tou silafia foi aga le tau, lea ua tatou i ai i le taimi o le tuaoloa i lenei foi vaitau, o le o faatasi ma le ma le pipisi o le flu. Ia, manatua foi la le Koviti-19, o aoga uma lava o aoga o le flu. Ia, e i ai le isi tagata e fiu e fai atu lana suega foi lea po o lana test, ia, o la e flu masani e le e le positive. Ia, ne i te i ua tatou feseai ai, ae taua le fai o lau suega po o lau test e faamaonia ai ma vaai se fomai po ua e aafia. O ai e tigaina tele? Ia, o tele o tatou polokalame faailoiloa ia sa faamalamalama mai le amataga i le TV ma le leitio, ia sa taumafai lava e faailoa ai le taua o vaega ia. O ai e tigaina tele? Ia, o tatou lava ia e 60 tausaga agai i luga, aemaise lava i matou ia e aafia i nisi gasegase tumau pei o le suka, toto maualuga, aafia le fatu, e i ai gasegase o le kanesa, tele o gasegase. O le vaega lena e faigata ai ona tele le aafiaga e maualuga. Fesili aisea? Ona foi o la e maua i isi gasegase, ae a toe poia atu loa ma le Koviti-19, ia pei ua atili ona faavaivaia lou puipuiga faalenatura, a lea fesoasoani ai e taumafai e tetee i siama, a la e toe aafia oe i le isi gasegase, e faigofie ai ona faavaivaia lou tino, faavaivaia ia ma e oo atu ai i se isi tulaga. O le faamaumauga o matou ia 28 lea ua maliliu nisi le i e pele foi nisi o tatou atunuu ua amia e le Atua ona o le faamai. O le toatele o i latou nei, 16 mai le 28 lea, e le i faia ma se tui puipui. O isi tagata o i latou nei e i ai gasegase tumau o le soifua. Ia, e i ai lava isi gasegase o la e maua ai. O nisi tagata e le i i ai o latou ripoti, ona o le O tatou, ia, e nofoai ai e o i le falemai, e leai ni records. O le uiga o le faamatalaga, e gasegase lava ma fai ai i tua fono Samoa e le oo i le falemai e faatino ia le suesuega foi, ia pe fesoasoani foi i luga ia history a latou i isi taimi o la e iloa, ia a o lea ua maua atu e le Komiti maliu ai. Pei o vaega na e taua ai vaega ia. O i latou e le i faia ni tui puipui, tele le aafiaga. Ia la ua outou silafia pei ona ou taua, tagata nei e toafia 16, e le taua le numera ae tatou mafaufau i le toatele o le tatou atunuu, 14,000 ma ona tupu lea na aafia, a lea ua toatele ou te iloa ua toe malolosi uma. Faafetai ai i le Alii, o le toatele o i latou ia ua faatino uma tui puipui ma atoa uma tui puipui. Ia, o le toe faamanatu foi e pei ona ou taua, e taua le fai o lou suega, lou test. Ia, atonu e i ai nisi o tatou i ina ua tou oo na oo i le Koviti-19 ma aafia ai, fai lau suega, fai lau test, ia faamaonia e te aafia ai. E lua lava vaega e ala ai ona fai ia, e tatau ai ona fai lau suega. Pe a faapea o oe ua aliae auga, auga ia na ou taua muamua. O le vaega lona lua, pe a faapea o oe lea na e fesootai latalata i le tagata lea, po o oe foi o le tausimai lea na tausia ia le tagata o lou aiga lea ua faamaonia ua aafia, e tatau ona fai lau test. Vaega na e lua, o le toatele o isi tagata, ia, ua fia ua lolofi atu e mananao e fai test, a la e malolosi e le i ai ni auga. Atonu o le popole i le taimi muamua, ia, ae o le faalototele o tatou, ia avatu foi se fautuaga, e taua lava le mataitu lelei, e leai se mea o le a tau fai ai test. Aisea? E le o mafai, e le o lava tatou alagaoa e mafai ai ona fai uma ia test i aso uma ma aso uma, aso taitasi o le vaiaso, a la e malolosi e le o i ai ni auga. E te silafia e oe le tagata e tatau ona faatino lona suega. Ia, atonu e i ai nisi o outou silafia le ata na i luga o le siata, ia pepa foi ina ua tauaaoina, leaga e i ai isi test e aumai e mumu, oi e mumu ma lana moana, ae i ai isi test e mumu uma. Ia e le afaina, o le pau le mea ia silafia, o la ua ua iloa uma laina e lua, A o le C, T for control, T for test. Pe a fesili se isi i le igoa i le i upu na i luma o le tatou suega lena, ia lea e faatino ai e tatou, aemaise nai tagata matutua, matua tausi lea e faatino e tatou ia e malolosi ia le faatinoina o suega lea. Ona oo mai laia e pei ona ou taua le taua o tui puipui, aisea e taua ai tui puipui ua aloaia ma faamaonia i lalo o le Faalapotopotoga o Soifua Maloloina i le Lalolagi ma atunuu uma o le lalolagi o lo o tatou galulue faatasi. le taua ma le saogalemu o tupuipui. Ia e tele ma maualuga ia lona aoga e puipuia mai ai tatou mai le ono oo i le ono oo ina maliu ai, oo i le taofia ai o i le falemai ma ma'i tigaina ai. Mo le silafia, o le faamaumauga lena mai le aso 13 o Iuni, pei ona ou taua ai tatou faamaumauga. Ia atonu mo te oo atu i le isi vaiaso lea ua sui foi le faamaumauga, ia o la e tou te silasila atu ua ova ma le 100 100% tagata ua faatinoina tui puipui mo matou i le 18 agai i luga tausaga, ma e momoli ai le agaga faafetai i le lagolago ma le taupati mai e faatino lea galuega e le mo i matou, ae mo le tagata lava ia ma le manuia ma le soifua maloloina ona ia ma lona aiga. Ia, o le faatinoina o le 12 17 tausaga, manaia foi ia o le faatinoga. Ia taupati mai alo ma fanau tupulaga talavou ua oo ai i luga, ae fautuaina po o ai lava e le i faatinoina le latou tui puipui lona lua. O la e le i uma lava le tui puipui lona lua, o la e na le 91, ia e tatau ona oo i luga o se mea o le 95 i le 98% o so o se atunuu ua tui puipui ina ia mafai ona ausia ia le vaega e tau o le puipuiga lautele e mafai ai ona puipui alo ma fanau lea i lalo ifo 5 tausaga e le o mafai ona tui, e puipuia nai o tatou matua tausi i luga atu o le 95 tausaga o la e soifua ae o lo o e le o mananao ai e faatino tui, e puipuia tatou la e ua faataotolia i le fale. La e ua faatataiga o le kanesa tigaina, o le vaega lena e o lo o fautuaina ai le tui. Ia, a faapea la e tui puipui uma tatou ia malolosi, ia o le a aulia le mea e ausia le vaega e tau o le upu faasoifua maloloina o le herd immunity, po o le puipuiga lautele ua immune uma tatou ia malolosi ma agavaa e puipuia ai o tatou tagata e le o mafai ona tui, aemaise i alo ma fanau. 51 tausaga, o lea na amata nei tatou tui puipui ia Mati. Te ofisa i le Premier laitiiti o le fai numera, faatoa amata le first dose po o le tui muamua ia Mati. Lona lua lea faatoa fai ia Aperila. Manaia foi ia o le taupati mai a matua e momoli ai le agaga faafetai, ae o se toe soso atu ma le tuualalo, e taua lava le aumai o alo ma fanau nei e faatino a latou tui puipui i tamaiti aoga. O le booster le taimi lenei po o le tui faaopoopo. E le i atoa se 100,000, na o le 72, le faamaumauga lena e tuu atu i le siata, 12 o Iuni, 72 ma ona tupu afe. O lona uiga, e toatele lava tatou e le i faia le tui faaopoopo lea, ae taua. Fesili laia, o le a le mea ua toe fai ai le la tui ua uma tui e lua ia ona fai mai? E pei ona ou taua muamua, o lea lava e alu ia le faamai, tatou te le o mailoa le uma ai. O isi atunuu la e faatino suesuega o le faatinoina o le tui lona tolu po o le booster, e faaigoaina o le booster ona e boost ai lou immunity, toe tulei ai i luga lou puipuiga faale-natura e fesoasoani ia oe e tetee ai i isi siama fou nei tatou te le o mauiloa. O le uiga lena e ala ai ona faaigoa o le booster. Po o ai lava tatou o lea i i, ia lea e matala ia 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 liu ma lana vaega le i Lalomanu, ia e fesoasoani e fai tatou tui o la e faatino lava. Ia, e fiafia foi e faailoa, o lea e tatala taeao, o lea o le a boost tatou 12 17. Po o ai uma tupulaga talavou o tatou Ekalesia, nuu ma afioaga, o lea ua tatala e fai le tatou booster. Ia, na sa taumafai lava se i faaalu le numera o matou ia matutua, ona faasolo mai foi lea i lalo i le i le tatou tupulaga talavou, ia e pei ona i ai ia aiaiga foi mai le fesoasoani a le Faalapotopotoga o le Soifua Maloloina i le Lalolagi. Next. Ia, o le pei ona ou taua, tatou uma lava e tui, e faatino tui puipui, o ai e tatau ona fai tui. E i ai nisi aiga e i ai o latou tagata alo ma fanau i totonu o vaitausaga e faatino tui, e i ai aafiaga tumau o le soifua. Fesili po o a aafiaga tumau, o le upu lea lea ua taua ai tatou e i ai manaoga faapitoa mo le silafia. E taua, e le faapea a ua i ai le aafiaga tumau o le alo foi po o se isi o le aiga, a la e malosi, leai e mafai ona fai lona tui. O le tinā to, o le tinā failele, o la ua mafai ona fai lona tui i le tatou tui lea o le Pfizer. Mo le silafia, so o se isi lava, ae tou te talanoa lava le susuga ia ia Liu lea i tua i nei ma lana team e fesoasoani ifo ia tatou. O le 10, 12, 17 e pei ona ou taua, o lea ua tatala tatou. booster, ia, e, o la e faatino i falemai faaitumalo, ae i ai foi la latou aso faapitoa, ia, o le aoga foi lena o sui tamaitai ma sui o nuu, a le latou matafaioi, ia, e avatu ai le tuualalo e fesoasoani ifo e tui nei ia alo ma fanau nei aemaise o tatou aiga e faatino tui nei i totonu o tatou falemai faaitumalo. Tatou ia o atu i Apia, ia la e tatala tatou e i tatou sites la e i ai e faatino ai le tui puipui. Ia, e pei o le vaega lena e toe avatu ai le faamalosiau, o lea lava e le i uma le tatou Koviti-19, faamolemole, ia, avatu foi ia le tatalo i taitai o tatou Ekalesia, ia, o taitai foi o autalavou, ia, e tauala atu ia outou ia le faamalosiau i alo ma fanau e faatino. O tamaiti i lalo ifo i le 5 tausaga, e le o faia se tui puipui. Aisea? E le o i ai se tui puipui mo alo ma fanau i le lalolagi ua saunia, ia ona e mu'a laiti tamaiti, ia o la e foi e faatino a suesuega. Ae mo alo ma fanau laiti i le 5 tausaga, faamolemole, o lo o i ai tui puipui masani na e tou te silafia, e i ai le tusitui foi lea o tui puipui faamai ua leva ona i ai i le lalolagi ma Samoa. O le puipuiga lena o alo ma fanau laiti i lalo ifo i le 5 tausaga. Maea uma ona tui puipui lena, faaauau pea le faasusuina, fafagaina le suasusu o le tinā se i tulou, faaauau pea ia le fafagaina i meaai taumafa tatau, ia, aua lo latou soifua maloloina lelei. Ia, e le atonu ua outou silafia, a faapea o tatou ia ua maua le Koviti-19, e faitau le aso na e negative ai pe na e faamaonia ai ua e malosi, faitau mai ai i ina le 3 masina faatoa mafai ona fai le isi au tui. E 3 masina. O matou ia 12, 17, a faapea o lea na e maua i le Koviti-19 lata mai nei, faitau le 3 masina faatoa mafai ona fai lou tui lea, tui faaopoopo po o le booster. Ia, o tatou la e le i Koviti lava, ia o le taimi lenei o lou avanoa, o la e tatala lava e faaauau le faatinoina. Ia, atonu e le toe oo se faamatalaga vaega lena, ua uma ona ou taua le aoga ma le saogalemu o le tui puipui, 100% le puipuiga mai le ono maliu ai o le tagata, 90% mo tupu le puipuiga mai o le tagata mai le ono oo i le ma'i tigaina, ia ma le aafia ai i nisi foi ave ia ua le foufou mai ma o lo o aafia ai isi atunuu. O le aoga lena o le tui puipui. A outou silasila i le siata la i luga matou ia e le o mafai ona maua mai, o le lanu mumu i le mauga lena maualuga, o le taimi tonu lava lena e le i i ai se tui i le alu i luga o le faamai. Ina ua maua le tatou tui puipui, ua amata ona salafa i lalo le mauga lena o tagata e aafia. O lona uiga, o le faamaumauga la ma suesuega faasaienisi mai atunuu uma na aafia o le lalolagi i le taua ai o le tui puipui ma lona aoga e puipuia ai tatou mai lenei faamai. Ia, o le ona oo mai lea se tasi o vaega o le puipuiga o le Koviti-19. Ia, atonu tatou te talanoa lava i le faaataata lafoga i le faaaogaina, ia ae momoli le faafetai o lea e fai mai tatou talifofoga, ia ua ou aveesea ona o lea ou te iloa e 6 mita lea ou te tu atu ai lau talifofoga mo le silafia. O le taua o le talifofoga, e i ai foi lona taiala i le faatinoina. Ina ne i te i tatou ia ma le tui o le talifofoga, ia pau lena, e taua le tatou malamalama. O le talifofoga lava ia, so o se taimi e fai ai, e tatau ona faamamao aao, fufulu mamao aao, ia ona fai lea o le talifofoga. E oo foi i le taimi o le a aveese ai, e tatau ona toe faamamao aao, ona o la ua, o lea sa pipii ai siama, e te le iloa, e le iloa e tatou tagata siama aua e laiti. Ia, a uma ona faaaoga, a faapea o le talifofoga fomai lea e faaaoga e fomai ma le falemai lea, lea e tele tatou faaaogaina, ia, o le fautuaga, e tasi lava le faaaogaina, tiai i totonu o le lapisi, e ufi malu lelei muamua, ave i fata lapisi. E le tatau ona faalua pe faatolu pe vaiaso atoa le talifofoga e tasi lea. O le fautuaga mo tatou i nuu ma afioaga, e fautuaina le fai o le fabric cloth le talifofoga ie. Atonu o se tasi foi lena o alagatupe matou ia i tua i tinā, e mafai ona sui ai lau talifofoga faatau mo tamaiti aoga, faatau mo matou ia e faigaluega ia e usu atu i inei. fautuaina ia le fai o tali fogaie. O le isi vaega e taua ai, a faapea e alu alu tatou o uma e faaaoga tali fofoga nei, manatua foi, e le na o le Koviti lea tou te feagai ai le tatou soifua maloloina mo le tausiga, e i ai foi nisi gasegase ma tatou falemai e faaaoga ai. A alu alu ua uma le tatou sapalai, toe sau se isi ave malosi, toe lockdown foi Samoa, ia tuai mai tatou vaa e aumai sapalai, tuai mai sapalai o i, ia, o le mea e tupu e faaletonu ai le tatou service o le soifua maloloina o lo o fesoasoani, ia ma nisi o vaega e taua o frontliners po o vaega ia e pito i luma i so o se puipuiga o le tatou faamai ia ma faalavelave faafuasei. Ia o le isi lena vaega. Ia e alu ai foi le tupe. Aua o lea o le a faapea e $2, lea loa e $10 i le aso vaiaso lea o le a alu, atonu e sefe e fai ai se lunch i aso e 2 a le isi tamaitiiti. Ia ae taua lava le tali fofoga ie, ia, e fesoasoani i tatou alo ma fanau, e le gata foi i lea. O le tali fofoga ie, e aoga, e manaia le tu atu o le aoga, manava mai, uma au galuega, tuu i totonu o le vaivela, faavaivela, tautau, faaaoga i le isi aso. Ia e le alu ai le se seleni. Mo le fautuaga, faamolemole, e le mafai ona mask ia tamaiti 2 tausaga i lalo mo matou ia matua faamolemole, ona o foi o tamaiti laiti e tau atu e le te tai mau ia se talifofoga a i le fofoga o le tamaititi. Ia e pipii atu i le mea taalo atu tago ia e uma ifo ua siama uma a. O le isi vaega ina ne i mole le tamaitiiti e taua ai, na e te silafia oe le puipuiga ia afai lava lou talifofoga, iloa le taimi e avatu ai lou alo, faatino lona tui, o lea foi e faatino tui i tua i nei. O le vaega mulimuli lea o le matou ia tapenaga aemaise foi o le auau ai le matou auvaa atoa ma lenei polokalame, o le taua o puipuiga. Ia, o le i ai se taimi o le a tatou talatalanoa ai, o a foi ni tou tapenaga, puipuiga lava ia o lea e faatino i vaega e alagaoa o lo o maua lava i totonu o tatou siosiomaga i tua i nei. Ae o le toe faamanatu o le soifua maloloina, e taua ia o tapenaga. Ia na ua tou silafia le tausiga ma puipuiga o le Koviti-19. Ia, e taua lava faapea ua aafia se tagata, a la e manua mitimiti foi lea na o le fulu e le o tigaina. Ia, o na e i ai tatou, tele a tatou fale Samoa, fale taalaelae, a faapea foi se fale palagi e i ai se potu, ia e tuu ai vaega faapena. Ia, ma le tu ma valautele. O le mea moni lava ia, o lenei faamai, ua pei ua toe fafagu ai le tele o galuega na faatino i la aso i a tatou nuu ma afioaga. O lea foi e talitonu o lea e faaauau ai tua i nei, aemaise lava e tauala atu i le galuega a Komiti o Tina ma Tamaitai sa fai ma Komiti Tumama i la aso. Ia o lea foi ua toe galulue faapaaga ma le soifua maloloina, le uunaia o Komiti nei. Atonu o lena tou te silafia e tatou i nei, e i ai le polokalame tau o le PEN faa-Samoa, po o le fuaina o le suka ma le toto o tagata uma o le afioaga ma le itumalo, ia lea e galulue ai ma le tatou falemai faaitumalo. Ia o le isi lena vaega, o le uunaia lava o le tugama lautele. Ia a tou silasila, o le mafuaaga faavae o nei mea uma, tuai ana pepe siama, tuai ona taofiofi, e mafua mai ia tatou, e mafua mai le lotoifale, ia e taua ai le puipuiga, le tausiga i totonu o aiga. E muliaʻe lava tatou oo i le falemai, a o le a se tatou galuega, o le a se tatou lagolago o lo o faatino i totonu o lou aiga ma lou afioaga. E pei ona ou taua, e le te tai lava le tamaoaiga o Samoa. A faapea na o se galelima ia moega o le tatou falemai nei i Lalomanu, ae ova atu ma le 3000 ia le population o Lalomanu, se faataitaiga, se faataitaiga, e le mafai e aafia uma ai o i o. O le agaga lena sa taumafai lava e tulei le puipuiga muamua, primordial prevention, puipuiga muamua e mafai ona faatino i totonu o lou aiga ma lou afioaga ae e te le i oo i le falemai. E taua ai foi le puipuia o oe mai isi gasegase pei o le suka, toto ma vaega na, ina ia maua ai foi oe i le Koviti, a la e te toaga e fai e inu ou fualaau, a la e te toaga e fai lou tui o oe lea e te gasegase, a la e te toaga e te alu e vaai on time le taimi na aumai ai e fomai e vaai ai lou le taimi e siaki ai lou suka ma lou toto. A, mo faataitaiga na, e taua ai e pei ona ou taua, e taua. taua le tatou puipuiga muamua, tatou te le i oo i totonu o le E oo loa tagata i le falemai, o le tupe e tausi ai le mai, o le tupe e faatau ai ia manaoga o le mai lea e alu, a faapea e tigaina i inei i Lalomanu e kili atu i ona tuatua, o le tupe o le penisini e siaki atu ai le mai, e uma ifo le vaiaso ona se taugata. O le taugata foi ia o lou le fiafia aua e aafia i le soifua maloloina o lou mafaufau ona ua e ita i lou mai, ua e taoto e le mafai ona e faia se mea. Faaopoopo atu ai ma le Koviti, o le taugata lena. Ae a tatou faatinoina lava i totonu lava o lou lotoifale, e ese le taugofie, faigofie pe a faapea tatou te puipuia, faatino puipuiga muamua e pei ona ou taua, o le talifofoga, o le fufulu mamao lima, ma le taumafai e aua ne i alu i vaega tokotolu. O lea ua tatou oo i le level 3, atonu e i ai se taimi saunoa le Matagaluega o Leoleo i vaega lena o le tatou o laasaga e o vavao. Ia ae pei ua level 3 e pei ua leai se pei ua leai se faamai. Leai faamolemole, e le aoaia e le matagila le manaia, ae na o se tuualalo a le soifua maloloina, fesoasoani mai, fesoasoani atu. Ae o i ina, ia, e matua atu i ai se galuega foi, tatou galuega fai faatasi, e tuu atu i outou mamalu, ia, na o outou foi e silafia ituaiga aga e mafai ona faafaigofie atonu i le faataitaiga lea na ou taua, e tausi ai ma puipuia ai lou vaega, ia, ae amata mai lava i le tulaga lautele. Ia, ona maea ai lea o se faamatalaga mai le soifua maloloina, a ia e i ai se taimi e i ai ni fesili, tuu le avanoa, o le a tuu atu le avanoa, ia, pe a oo loa ina tetele le faamai, o ai e tali mai, o ai nisi vaega e ese mai le Matagaluega e fesoasoani i lenei galuega faaauau pea, tuu atu i le tatou Pulega o Tinei Mu mo le latou folasaga. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, aemaise loto tele mo le folasaga a le Soifua Maloloina. Ia, ae ao pea ona faatulou i le tulafale lea i le susu ai o Susuga i Toeaina, aemaise foi le paia maualuga i le nofo a faafeagaiga ma o latou faletua, aua ia Ekalesia eseese o tatou pulega aemaise o Matagaluega malosi o tatou feiloai i lenei vaega o le Safati o le Atua. Ia, manatu foi e faamalulu atu, o le a taumafai se gagana e faigofie ai le ona momoli le feau a lenei pulega vaivai, vaeane le paia o le aufaigaluega a le Atua. Ae le i soko la se faamatalaga, faailoa pea ia lou nei tagata faatauvaa, ia aemaise ai foi o le afioga foi i le Commander e pei ona masalosalo mai i le tulaga o le pulega. Ia, o lou igoa o Matau Esau Lotu, ia, ou te sau mai le nuu lea o Asau i Savaii. E mautinoa tou te faapea mai foi o le nuu e mamao i Samoa. Ae ou te le popole, o lea e susu mai le susuga i le faafeagaiga, aua tausi, aua le afio o Faletoi ma Tama Punefu, pola puipui o le Faleatua. Mea gau tele popole leaga ma te omai faatasi ma le susuga i le faafeagaiga. Ae ou te matai i le nuu foi mamao foi o Aopo, o lou matai la Matafai. O le o le o le afioga i le Commander se i tulai ane lava Apepe a o Oloapa. Ia o le susuga ia Oloapa Apepe o le first paramedic i Samoa. Ia a outou tilotilo i newspaper i nai tausaga ua mavae, ia o se paramedic muamua i Samoa ua faauuina mai Ausetalia. Ia, gafataulimaia galuega o tatou ambulances. Ia, faatalofa atu e fai ma sui o le Afioga i le Komesina aemaise o lenei Pulega. Faatalofa atu i le paia maualuga o lenei afiafi. E manatu lava ua matau, se ua moe nisi o toeaiina ia pito lea. Ae o le a fai se tatou siiga tatou faatete. Matou omai ane, e i ai si tamalii lea se i le tausi talimalo. La e fai lona se i tua i o. Se i susu mai lava, ae fai lana telefoni ae le faalogo mai i le presentation a Soifua Maloloina. Ou te faia outou tasifa. Ou te faia outou tagata, tagata. Ou te faia outou vaivai tagata pera. Te molimoli ate au. Te molimoli ate au. Pea foi te molimoli ate au. Ou te faia outou nofoa i le keke fai pisa. Ia, te nofo lea i lou nofoa. I will make you, a, o upu uma la o le fuaiupu o le pese lea, e amata i le F, F, lona uiga, female, lona uiga, o teine. O upu uma e tau i le amata i le M, po o le mo, lona uiga, o male. O upu la na, a iloa e oe o le tama, e te tu i luga, a iloa e oe o le teine e te tu i luga, ae nofo i lalo le tama. A pe gafe na sa mea, a, la iloa foi i tagata e le i amo se aoga sa o pese. I will make you tasi, fa. I will make you fa. Ka la le o le fa. Le le fisherman. Ia ka maka. I will make you tasi, fa. I will make fisher's man, fisher's man, fisher's man. I will make you fisher's man if you follow me. Ia, ka fa, faafetai lava. Ia, galuega faapulega Tinei Mu Faalavelave Faafuasei. A outou silasila i ai, tulou lava faamolemole. A outou silasila i ai i le igoa, taatia ia le Fui Mu, Tinei Mu, a la tatou o i faalavelave faafuasei ona o le tulaga o tatou taavale ave maa. Ia, tali atu i gasegase ua masalomia ua aafia ai ma le Koviti-19 e ala i lana auaunaga i ana taavale maa. Tou silasila i ai, o i o le a tau atu ai le tulaga sa oo faatinoga a le Pulega i le taimi o le Koviti, aemaise lava le taimi na level 3, level 2, ia ma faasolo mai lava i le taimi mamati. Ia, na outou fiafia pei ona fai atu, ia, e i ai tatou auaunaga taavale maa i totonu o le tatou Pulega, ambulances. Faatino uma tapenaga talafeagai. Lona uiga, sau le valaau, tapena lou galuega. E le sau loa olo le aoga, leai. Fai lelei puipuiga, fai talifofoga, fai upu faafomai, ia mautinoa, fai a tatou totini, tatou gloves, surgical gloves, ae le agai le taavale o le mea o lo o i ai se gasegase. E faatalanoa muamua, o le taimi lava lena, oe lea e te valaau atu i le ofisa, ona faatalanoa lea o oe. Masalo e i ai se tasi o tatou Matagaluega ua vili atu i Apia i se faalavelave. Ia, e tele ia fesili e fai mai. E foi le taimi alu ai se toa fesili soo. A ua le safe se taavale na alu ai. Na uma le fale galuega. O le a oti ia le matou tagata o le matou vaega. Ae moomia ia tatou information nei. A o le taimi lena o la ua amata ona sau faasologa o le auaunaga. O ananafi, sa i ai le faalavelave taavale i Tiavea. Ia manatu se i sa i ai nisi. Toe foi uma taavale ona sa fesootai ma le Ofisa o Leoleo. Ia ma sa i ai tagata na aafia ai, ona vave ona aveese e le Ofisa o Leoleo. Lea na ala ai ona le faaauau ona ua saogalemu mea uma. E faatalitali muamua le aufaigaluega 51 o lo o valaau mai ma aumai faamatalaga talafeagai mo se gasegase, a o le i taunuu le aufaigaluega i fale o le o lo o masalomia ua i ai auga o le Koviti. O le puipuiga lava, le gata o le tagata o lo o mai, a o le aufaigaluega a le FSA o lea e agai e faatino le galuega. O nai ata ia e tatau ona faailoa atu ai, nai auaunaga, ata muamua lea na aluage e ia, a kupu loa le level 3, centralized loa matou ambulance. Taavale nei Apia ma taavale i loto i nai matou, tasi le mea na i ai ina ia puipuia galuega lautele. Ia, silasila atu i le Commander na paramedic ma ona laei, ia ma nai taavale na o lo o faatotoga ai le galuega. Ia, aemaise foi faapena foi i Savaii. Malie lau susuga i le faafeagaiga, masalo le tausaga nei ua oo taavale ambulance i Asau. Ia, silasila atu i ai, mafai foi ona faatinoina e le Pulega le tatou siasi, test. Ia, o nai ofisa, temporary officer fai ina ia fai ai faamaumauga. O pasene lea na faailoa atu e le Afioga ia Siufaga o le Pulega o le Matagaluega o Soifua Maloloina, o le 17% o ma'i mai le aofaiga lena, ia sa faafesoasoani ai le ia le auaunaga a le Pulega. Ia, taunuu i le fale o lea ua masalomia ua gasegase. Faatino galuega masani, siaki masani, ia, po o vital signs checks. A outou fia fesili ai i upu la, ia, e tali atu ai le Afioga i le Commander i se taimi. O le taimi e fai ai galuega, ona fai lea o le fesootaiga a le tatou aufaigaluega o lo o i le aiga, ia ma le fomai o lo o on duty i le taimi lena, doctor on duty. Ona faamatala uma lava lea i ai o le assessment lea na fai. Ona faailoa mai lea e le falemai, oi, taulaga mai le falemai, fai se tigaina. A lea, ia ona saunoa mai lea o le fomai, ia, Professor, ave i ai le health allegation, ia, pe a faafaigofie, ia, fai ai, fai meaai, tulou, inu le fualaau malolo lelei. Ia, o meafaigaluega uma ma le aufaigaluega e le mafai ona toe agai i nofoaga faamautu ai, seiloga ua maea ona faamama uma meafaigaluega. Seiloga e uma ona toe disinfect ia meafaigaluega, o le aufaigaluega ina ia mautinoa ua saogalemu ma leai se faamai, ia le toe, ae le i toe oo i le mea o lo o api ai. Ia, o se ata lena e tau faailoa atu ai tulaga o le faataua o le saogalemu i taimi o le Koviti, e le gata le aufaigaluega, ia a o latou uma o lo o galulue i lea taimi. Fautuaga, A manaomia se isi o lou aiga ia uma o le Koviti, vili le 911. Mautinoa le toatele o le tatou mafutaga i lenei vaega o le aso, e le afaina le itufale o faafeagaiga, aua o la e silafia, e matua le iloa po o le a le mea e tau i le 911. So o se isi lava o aafia i ni manuaga po o nisi o faalavelave, ia faia i ai lau faatinoga i lena tagata o lo o aafia, ina ia faatauaina i lou mafaufau lou saogalemu. Ia manatua le fai e so. Pau lava lea o le fautuaga malosi lea matou te aumai ma matou, e le i ai le faalavelave lea ananafi. O le taimi e tupu ai se faalavelave, so o se taimi e tupu ai se faalavelave, se isi lava o lo o aafia, ia ave i lau fesoasoani, vaai e fai lou mafaufau, tagata lea ua Koviti. O le mea faigofie, lea ua saunoa ia le soifua maloloina, se ofu mama, o se ie mama, ia, tusi ai ou fofoga, fai ai le tali fofoga faapea faapea ua leai ni mea faapea. Ia, o le tulaga o le mea lena, le iloa po o na tagata o na e aafia, faigofie. A o le mea taua, saogalemu oe. Fai sou tali fofoga i taimi uma e tupu ai faalavelave po o se isi lava foi o lou aiga o gasegase. Ia, taimi nei toe pese o le fulu, taimi ia e faatino ai lau fesoasoani i lau fanau po o se isi lava o lou aiga, ma ia, ia tautuana ia fai pea lau tali fofoga. Lei ia lou puipuia, nai lo tau toe togafitia. Fautuaga mulimuli a le Pulega, Ave lau faamuamua i le ola, le ola o le mea taua, o le ola o le mea o le Atua, ma mea totino ua aafia faalavelave, ae le o le ave o lau faamuamua i lau laina e fai soo i luga o Facebook ma au TikTok. A, lau talanoa foi lele ai faalavelave lea na tea nei. Sorry, se vaai ua uma le mua le toe omai au fui mua, o le mula e mui mai ai. O le a le mafaufau? Felelei mai loa le fui mua. A, ae le agasese o le ave, e vile 911. Atonu fesoasoani na o vave maua se fesoasoani. E oo foi i le faalavelave taavale lea na tupu i o i Aana, ia, lea ua fai fai le live a le genge lea na fai. Lea fai mai se se vili le ofisa o leoleo. Fai mai, ou te le iloa le numera o le ofisa o leoleo. A lea, te lau, mautinoa tatou uma lea i Facebook. A o e aoga mo mea o faamaoniga. Sao le tala la. Vili muamua le 911, tau le mea la e tupu, ia ae le i faia lau video ma lau TikTok. So o se gasegase ua tigaina, o nisi lava faalavelave, e aafia i le ola o le meatotino, faamolemole, faamolemole, vili le numera 911. Ia ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, o le a le mea e toe aumai ai se patipati? A o le mea filemu e pei ona faafofoga i ai le paia ma le mamalu o lenei vaega o le afiafi. Ia, o lea ua manatu ua maea le folasaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, e pei lava o i latou ia o lo o lilifa i ai le faamoemoe o lenei afiafi. Ia ua i ai la le manatu, o lea ua ulufale i ai finagalo le faamoemoe o le aso, tau faamalamalama foi nisi o vaega, ia aua le puipuiga o le faamai. Ia ona i ai lea o le manatu ae matou te le i agai e faatino le matou foi pitolaau, ia ao foi lava ona motu le pa ua iloa. Paia foi ma sa ma faiga o lenei aso, e i ai le manatu o le a le toe oo i ai se faamatalaga a le Matagaluega. O lea ua maea ona paelago i le fofoga o le aso. Manatu lea, ia manumanu i le tatou taimi, ia o le a tatou talamea faasolo e tusa ai ma le tatou faamoemoe. Ia mo le silafia, ia o au lenei o Vavasa Lapi Filo mai Savaii. Ia, o tamaiti Savaii ia e mai le afioaga lea o Vaitoopuni. Ia, tatou te tau matamuli lava e tau le matou nuu. A o ou te sau mai le nuu lea o Vaitoopuni i Palauli. Ia, o lo o i ai nei le Matagaluega o Leoleo, ia, ma o lo o faauluulu i ai le tulaga foi o le tasi o Ofisa o le Matagaluega, ia, o lo o taua o le fesoasoani i auaunaga lautele. Matou la lea o lo o feagai ma le tulaga o le faalauiloaina o Tulafono, ia ma nisi foi o auaunaga o lo o faatino e le Matagaluega o Leoleo. Ia, o le susuga i le alii leoleo asiasi, o le o lo o lagolagosua foi i le tulaga foi o le matou galuega, ia le susuga lea ia Tologata Misi Lota, susuga i le alii leoleo asiasi, ia mai le afioaga o Falelatai, ia ma Afefe. I le taimi nei o lea e single le alii leoleo asiasi, e leai se faletua, ia o lea e tausaili. Ia, i o i le itu i tai, ia o la e o lo o afio mai ai le isi vaega o le matou ofisa, le susuga i le alii leoleo Satini Sinia ia Faalogo Kapeni, ia mai Siumu, ia faatasi ma le susuga i le Satini Sinia ia Samia ia Iosua ia mai Vaitele. Ia o le vaega lea o le matou ofisa, ia lea ua matou omai e faatino le faamoemoe o le aso, ia ona e faataua ia matou le tulaga o le valaau atu a le Ekalesia. O le mea la lea, ia, o lea o le a agai tonu lava le faamoemoe e tusa ai ma le matou foi vaega e pei ona tuuina mai. O ai se sui usufono o Autalavou Aufaga o i ai? Se i tu mai se sui usufono o Autalavou Aufaga. Vavau? Lalomanu? Ia, tulai mai. A le sui lea o Lalomanu. Ia, e tasi lava le fesili a le Matagaluega. E iloa ai o lea e lelei le palota. E fia foi ituaiga manu na ave ai mo se Ha? Ia, malo, faafetai. Ia, o lea la iloa ai le tagata e i lau lelei faalogo. O lea na alu atu le fesili, e fia ituaiga manu na ave mo se vaa? Ia, e le o se vaa o moso, o le vaa o le vaa o Noa. Ia, o le mea la lea, ia, faalogo lelei. O lea la ua maua i i, ia ua maumau lava le taimi o le soifua maloloina ma le puipui, ia e leai lava ma se isi o taofia se mea. O le mea la lea, ia, faalogo lelei. Aua o le tulaga lea ua tatou i ai, e tau loa le tulaga o le Tulafono, tasi lava lenei Matagaluega e ese le itaga. Ia aua foi e leai lava se isi e fia molia i se Tulafono, e leai foi se isi e fia totogia se sala. Ia ae o le ala lea ua faataua ai e matou, na matou omai uma, ia se i tau atu i le mamalu o lenei aoauli le taua o le faamoemoe i le aso. O le puipuiga o le Koviti, o lea e faatino e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, a o le faatauaina ma le faamalosia o le poloaiga e gafa ma le Matagaluega o Leoleo. I lalo o le Vaega 14 o le Tulafono Faavae o le Malo 105 ma le 106, taui o faalavelave faafuasei, o lo o tau mai ai o lo o i ai le malosiaga ua tuuina mai e le Malo i le Matagaluega o Leoleo e mataituina ai ia le tulaga o le puipui o le faamai o le Koviti-19. Toe alu atu le fesili, vaega fia o le Tulafono? Six. Ua leva ona tatau ona tuua, a o lea faatoa umi nei lava lou fai atu. Vaega 105, 106, Tulafono Faavae i le vaega fia? 14. O lo o i ai le malosiaga o le Matagaluega e faatino ai ma mataitu ai le tulaga o le tagata ua ia solia le Tulafono. E i ai mea eseese ai mea ia e lua, o le Tulafono ma le Poloaiga. Matau mai, e lua vaega e eseese ai, Tulafono ma le Poloaiga, e malosi atu le Poloaiga nai lo le Tulafono. E malosi atu le Poloaiga nai lo le Tulafono. Mafua i se a? E i ai se isi na teuteu? A e talanoa i le Tulafono, Tulafono afai e molia oe, faataitaiga, molia nei oe o lea ua e gaoi. Ia ona omai lea o leoleo faatino le suesuega. Ia fai foi le tagi a lea o lo o faapena ona faasaga i ai le tulaga foi o le moliaga ona o meatotino ua faapena ona toesea. Ia ona faagasolo ai lava lea o le tulaga o le process e faagaoioi ai le tulaga o le suesuega. O lona uiga, ia e pe uma ifo pe a ma le 3, 4 masina o fai lava le suesuega. O le poloaiga, fai mai le poloaiga, le poloaiga, a maua oe ua e soli le poloaiga, e 24 itula e te totogi ai le sala. E 24 itula, e le 2 ni aso pe 3 ni aso o faatali. O le taimi lava e maua ai oe ua e soli le poloaiga, tuuina atu loa ia te oe ia le pepa mai le Matagaluega o Leoleo e molia ai oe ona ua e soli le poloaiga. I totonu o le 24 itula e te totogi ai le sala lena. Ua maua mai la le eseesega o mea ia e malosi atu le poloaiga nai lo le Tulafono. Tulafono pe usitaia la ua aumai ia tatou, a e le usitaia ia ma e faatino nisi o tulaga, ia ona molia lea o oe, ia ona faagasolo lea o suesuega. Ae o le poloaiga, o le taimi lava e maua ai e leoleo ua e soli le Tulafono ma e soli le poloaiga, tuuina atu loa ia te oe le pepa molia, 24 itula ua tatau ona totogi mai ia le faasalaga. O le pepa foi lea, e tatau ona faamaonia. Tasi lava le tagata na te faamaonia le pepa lea ua tuuina atu, fai ai molia, ia na o le Komesina o Leoleo. Lea ua tuuina mai ai le malosiaga lena i le Matagaluega, ia avatu ai le pepa lea pe afai ua e solia le Tulafono, ia e faatino ai le tulaga o le sala. A uma la 24 itula, o le fesili, o le a la le mea e fai e oe pe a uma le 24 itula e le i totogia le sala? A? Ia. A uma le 24 itula, ia ona e le i totogia le sala, ia ona o atu lea o leoleo e toe vaai, toe saili mai oe lea na moli, ia e sau e totogi lau sala. Afai ae le mafai ona totogia i le isi 24 itula lea o le a taofia ai oe ae saili mai, ia ona faapena loa lea ona tuuina atu o le mataupu ia i le tulaga o le faamasinoga, ia ma oo ai lava ina e oo i le tulaga lea e pei ona saunoa mai le sui usufono. O le mea la lea, e taua tele ia lou usitaia Tulafono o le poloaiga ina ia e tautisia tulaga ia ma faatonuga e pei ona tuuina mai. O le fesili, atonu o le a fesili mai nisi, ua i ai la nisi ua molia talu ona faatino lea vaega? Ia o le tali, ioe, e anoano o tagata ua faapena ona molia, ia aemaise. aemaise lava le le faia o tali fofoga. Taatia ia le tulaga o le vaavaa, o le faavaavaa aua e leai se isi e alu atu ma tafua ni ana mita i le vaa pe a oo ina leai ni tupe. Ae pei lava o le tulaga lea e faamalosia i le taimi lenei e le Matagaluega, ia e pei lava o tali fofoga. E i ai taimi e fesuisuiai ai le tulaga o tatou level. Taimi la lenei, o lea ua tatou level fia? Level fia? O le level 3. O lea ua tatou level 1, level 1. Ua tatala mea uma, ua le o toe i ai se mea foi lele sa fai i le level 3, a level 3 ua moli pupu. Lona uiga ua tatou oo i le tulaga lea i ai, ua tapunia mea uma ua le toe i ai ma se mea e tasi e toe tatala ai. Ia a oo ina faaitiitia, ia ona talatala foi laia lea, tatou oo i le tulaga o le level 2. Ia seia oo mai lava i le taimi lenei, lea ua finagalo le Malo, ia lea ua tatou i le level 1. Pau lava la le fautuaga ma le mea lea ua aumai ia tatou i le taimi lenei, faamalosia pea le faia o tali fofoga, ia ma le faavaavaa. Ia e pei la ona fai atu, ia a outou silasila i ai i le mea lena tou te saofafai mai ma outou mai ai, ia, e le o atoa se tai mita po o le tai 2 mita e pei ona polo ai. A o le taua o le mea lea e matauina i lenei afiafi, ia o le faia o le tali fofoga. Ia, pei o tulaga na o lea ua i ai le tulaga o le tatou faasalaga. O tulaga i faasalaga, afai e maua oe e le faia lou talifofoga, ia ma e le usitaia foi nisi o vao pe o tapu e pei ona i ai, aemaise o le tulaga lea o le lei pe a tatou oo i le lockdown. A o lea ua aumai le poloaiga ina ia faatapulaa mai taimi e feoai ai i luga o aualatetele ma le usitaia. Ia o le faasalaga la e tuuina atu ia te oe, tagata toatasi, e $200. $200 la e pei ona taua e tatau ona totogi mai i totonu o le 24 itula. A o kamupani, faalapotopotoga po o ekalesia, aua o lea lava tou te faafofoga e i ai taimi e sau ai faasalalauga a le tatou Malo, ia, e le miti tagata i totonu o se tapuaiga. Ia, ae afai la e alu atu le asiasiga a leoleo ae maua e le 30 tagata ae ua 50, ia ona molia foi lea o le Ekalesia. A molia la le Ekalesia, e lavea i lalo o le tulaga lea, e 5,000 le sala, faatasi ai ma kamupani ma faalapotopotoga. Afai e toe molia, toe faaauau pea e le usitaia, ona le 5,000 lea, ia ae 7,000. 7,000 toe totogi ae le 5,000 pe afai o lea e maua e le o usitaia ma tausisia le tulaga o le poloaiga. Faapena foi la i le tagata taitoatasi, a toe maua oe e le o faatinoina le tulaga e pei o faiga o le talifofoga, ia faatasi ai foi ma isi vaega e pei ona taua, ia ona le $200 lea tala o le sala, ae $500. $500 la lena tautauiaga totogi mai totonu o le 24 itula. Ia pei o vaega taua ia, pei ona talanoa atu le Matagaluega, aua e pau lava ia o vaega lea ua matou aumaia, ina ia faataua e lo outou faafofoga le tulaga o le tatou poloaiga e pei ona i ai. I le taimi lenei, lea ua tatou i le level 1, o le o toe i ai foi la se malosiaga i leoleo e mafai ai ona molia se tagata. Aua o lea ua ta mea uma. Ua leai foi la ni mea o faapea o toe faasasa. A o lea ua ta. E pau lava le mea o lea ua aumai i le Malo e faamalosia i le taimi lenei, ia ma lapataia ai pea le mamalu o le tatou atunuu, ia o le tausia lea o le fai o se talifofoga. Puipui ai tatou, puipui ai oe, ia puipui mai ai lou aiga i le tulaga o le faamai. Pei la na pau ia o vaega o le Tulafono o le Poloaiga ua matou aumai, ia ona e taua lava vaega ia, ia mo le silafia e le mamalu o le tatou Faapotopotoga i lenei afiafi. Ia ona e i ai le manatu, pei ona fai atu, ia ua manumanu foi ma manatu alofa atu, ia ua vela le fala i le paia ma le mamalu, ia aemaise lava le Susuga Toeaina ma lau aufaigaluega, faletua, ia aemaise foi le Vasega Aoao, mamalu o le tatou atunuu. Ia, e i ai le manatu, ia, motu atu sa matou taumafaiga vaivai e tusa ai ma le tulaga o le faamoemoe o le aso. Ia, ae i ai le fesili, ia, ona imeli atu laia lea, ia la matou tali mai. Ae moni, taimi lava lenei ou te manatu, e leai lava ma se isi e fia fesili mai, ua leai lava ma se isi e fia faalogo i sa matou tala e uiga i le totonu o le matou sa. Ia manuia tele lenei afiafi. Soifua ma ia manuia. Ia, o le aotelega ua faaiu e le matou polokalame, ia, o le lotu ma le Koviti-19, e mo le tusi o le Evangelium a Mataio, mataupu e 28, e 19 i le 20. Ia, o se taiala mo le ausoo, taiala foi lea ma galuega faamisionare i Samoa ma le lalolagi, ia faaauau ona fai ma faaola e fesoasoani ia faasaoina le ola. O le lua le tupu, mataupu e 5 vaipui 11, ia, ia faataua ma faamamafa puipuiga uma mo le ola. Faalogo, ae aua le manatu mama i le ola. Aua le faatalomaevaia le ola. Ia soifua ma puipuiga o le Koviti-19, faataua pea puipuiga mo le saogalemu o tagata uma. E sili lava le puipuia i lo le tautaufatia. Ia ma le Evangelium a Mataio lona mataupu e 26 vaipui e 41, ia mataala ma tatalo, ma faatuatua ma faatino galuega fesoasoani ina ia puipuia ma saogalemu ma soifua ma le ola. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le paia ma le mamalu o Matagaluega eseese a le Malo, ia, e tusa ai ma le fofogaina foi o le matou polokalame e pei ona auai mai ai i lenei afiafi. Ia, ua atu ai le susuga i le Toeaina, aua se tala faaiu o le polokalame. Ia, o tatou mai o tatou polokalame i lenei afiafi. O le faaiuina e tonu lea ma fofoga susuga i le toeaina ia Uvilea e fono aemaise lau faafeagaiga ma lau faaofisa i totonu o lenei Matagaluega. Momoli atu ai le faafetai tele i le Afioga i le Taitaifono, aemaise le laulau ma le Komiti Faamisionare, ia tainane le tamaoaiga ma le faasoa, ia vaavaalua ai ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise foi o le Matagaluega o le Malu o le Malo, ia ma le Vaega a le PESA, Ofisa o Fuimu ma Faalavelave Faafuasei. Ia, malo faafetai. Na ua oo atu foi se lagona o le tele o lenei mafutaga e au faatasi ma le latou agaga. Faafetai i la outou faasoa. Ia, ua matagofie ia mea ua molimau i ua outou laulausasaa le tamaoaiga, aua lava le puipuiga, ia ma le soifua e tatau ona saogalemu i lenei foi itu o le tatou atunuu. Faafetai i lau Susuga i le Fofoga o le Polokalame, ia le faafoeina o lenei aso. Ia, foi faafetai tele i lau Susuga i le Faafeagaiga Vaai, paia o le Ekalesia i lona laulelei, ia, pei ona faaavanoaina ai lo outou fale aua le tatou faamoemoe. Ia, manuia fuafuaga o totoe ma le taapeaga, ia, a o taitai o le tatou Matai, ia taliu atu i manu, taunuu i le filemu ma lona viiga. Ia, o le a tatou faaiu tatalo.